Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje ke baphulaphuli siza ke nendaba kaKnowledge Musona. Nizamkhumbula kuKnowledge Musona into yokubana ke yindodana ke yathi yazenzela igama kwiminyaka eyadlulayo phaa kwiqela leKaizer Chiefs, futhi ke umfana omdala keKaizer Chiefs ke yamenza wayindumasi. Emveni koko umfana kaKnowledge Musona wahamba bheka phaa kwilizwe laphesheya. Iindaba ezivakalayo ke ngoKnowledge Musona baphulaphuli zithi ke umfana omdala ke kusekushiyeke nje icontract ke yonyaka oyi-1 ke kwitimu yakhe, nangona ke le contract njengoba ishiyeke nje kuzoxhomekeka kwitimu yakhe uba ithini emveni kokubana ke ibithe yamlowunela ke yenye yetimu phaa eBelgium ngokwale contract. Iindaba ezivakalayo ke ngalo mfana zithi ke uba ke le timu ke iyaqhubeleka naye ngale contract yomgcina, kodwa uba ke ayiqhubeleki yomkhulula. Zindaba ke ezo ke ezivakala ngoKnowledge Musona. Nize nikhumbule ke baphulaphula into yokubana ke lo mfana kuneetimu ezimbini ke apha eSouth Africa ezihleliyo zithe iindlebe zithe zigadile uba kwenzekani phaa kuMsona, iSundowns neKaizer Chiefs. So zizona ke timu ke oko zazigadile uba kuzothi kwenzeke ntoni phaa kuKnowledge Musona. Uyabona ke ngoku uKnowledge Musona yena wayibeka yacaca baphulaphula, wathi ke yena ke uba kuyenzeka abuyele eMzantsi Afrika ayikho itimu ke ayawuthi ke abuyele ngaphandle kweKaizer Chiefs. Uthi yena ingqondo yakhe imxelela into yokubana ma ebuyele eSouth Africa uzawuphinda abuyele back kwiKaizer Chiefs. Xa ebuzwa ke ngeSundowns nePirates uthi ingaba ke lelo lishwa ke xa ithe iKaizer Chiefs yamthatha abeke angafane kabheke phaa kwiSundowns nePirates xa ithe wabuya, kunokwenzeka abuye. Kodwa yena xa kunokwenzeka abuye ingqondo yakhe neengcinga zakhe ufuna ubuyela back phaa eNaturena. Nizawukhumbula ke uKnowledge Musona baphulaphula kekho ke istriker uKaizer Chiefs ke esake sayenza le nto yenziwe kulo mfana. Lo mfana wadlala 74 matches apha kumakhosi waskora 44 goals. NguKnowledge Musona ke lo ndithetha ngaye baphulaphuli. Nize nikhumbule ke le ndodana ke iminyaka nayo ngoku yozalwa iyi-31, una-31 years kuKnowledge Musona. Asazi ke xa inobuya ingaba na ezi timu zinkulu zintathu zinganomdla na, ngoba ke indoda ingathi nayo iyakhula ngokuba phulaphula. Sazi ke ngoba ke asikayazi noba i-performance yakhe na isenjengakuqala, kodwa into esiyaziyo uKnowledge Musona yindoda yayisenza izinto zenzeke. iKaizer Chiefs once kufika uMusona ivuka ime ngeenyawo. Andiqondi uba ningandiphikisa abaphulaphuli, niyamazi uKnowledge Musona indlela abaleka ngayo, indlela aphefoma ngayo. Yiyo loo nto ndisithi ke abaphulaphuli ke mandinicacisele ngendima ke ethetheka ngaye. Umfana omdala uthi xa kunokwenzeka abuyele eMzantsi inye itima ayijongileyo ke yiKaizer Chiefs. Nani ke baphulaphuli ngake ningene ke nisho ukubana niva njani ke ngale nto kaMsona. Ingaba nithi na nina uMsona na iKaizer Chiefs mna xa kunokwenzeka abuye mayimcholo, okanye nithi noko sebethwe yi-age? Nize ke ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.